Suspek. Feeling guwapo, pero dapangilong. Ayaw, di ma. Nahira ko matang. Matalo. Eh, 1, 2, 3, go. Suspek. Panakapay mga tamtaks. Kalis mo. Alit, gali. Suspek. Seeing workout, mukha naman tiki. 2, 3, go. Suspek. Agapin si Pastor, sige sinilipon sa likod. Ayaw, di ma. Ay, di lang ako. Suspek. Criminology, pero takot sa akin. Wow, kabuot lang. Go. Suspek, may dala ka na unano. Suspek. Sad ka kaldero kumaon, pahit naman. Suspek, may galon na nagadalagan. Sabi mo sa galunan, Bob. Sabi ka mo sa akon. Ganyan na nabantigin ng skin. Ganyan na ba ang pagmamahal mo?